Hi hello. Chwng tini jotoni mokol baino gwdaljakya video rokno nailainai. O video rokno norokbo nugwi hinai mokol gwdalya phano maja to bohot deta hai. Phaidi hinkhe chwng chini puilani video ni phaising thanglaisiwano. Sera bo bwrwini khorang le. Isi, aswk phan motok jakha phuta bo. Swlagwi chana muchungjakma hai. O ma chobra thangnai tagle bwrwi rok bai. Nini omo hai khwnai colour no nugwi. Bai khao chanchu. Nukha da, nukha da, bini omo hai tongmung rokno. Khorang rokno si wakhagwi chana muchungo hinma le. मैं नहीं देख सकता ये सब। Siring siring khlai si ma sinai. Ulo khe o video rok nugwi ani khorang si chawi sikmai painai kha. Hey. Hai hai tama rok phone naise nwng o yak rok. Amo ani aswk baraya. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? Wah. Oma, oma, lama thak thang sinai o borok sal kolokma khiya tongwi, kwsajak tong. Thak kogwi thangma ha. Ba, tabuk dino dolong khe joto chwla tongbai o, ani simi se kwrwi. Sabole saiman, male phadar godang tong, o ukulokni bolongo. O, angbo nangya chwla rokno mendra lwi. Chwla rok. Mendra lwi, lwi khusi kwrwi chwla rokni ta. Buikhai kwrwi khlaina se chinta, nwng khe tongna se nangjago o bolongno. Amoni bagwino nwng single wngwi ma tongo o bolongno simi hamjakma bagwi. Tam khaina ang chwla rok hamjagwi se mendra lwi, chwla rok sitrama bai. Ei, o line no kaham khe khlai naidi nwng. तुम तो कहते थे तुम मेरे बगैर नहीं रह सकते। अरे चलो, चलो, चलो। आजकल हम लड़कों के पास इतना फालतू वक्त नहीं है कि तुम जैसी लड़कियों के पीछे अपना वक्त बर्बाद करे पड़े। क्यों? और नहीं तो क्या। अरे शुक्र करो हम लोग तुम्हारी तरफ देख भी लेते हैं, अगर हम ना देखें तो तुम्हारी सारी जिंदगी आईने से ये पूछती हुई गुजर जाएगी कि बताओ तो सही मैं कैसी हूँ। Tabukni internet ni jorao jesa jagao phano jesa phano nainani muchungkha hwnkhe naiwi mano. Phiyaba je jagao bui earphones twiwi ri khaklobwi sakni kolom tikhi kwlaiwi naio. Amo khe direct assembly o se. बताया जाए कि त्रिपुरा से बीजेपी के एमएलए जादव लालनाथ असेंबली के रनिंग सेशन में स्पीकर्स की बातों को नजरअंदाज करते हुए अपने फोन में मस्त मगन होकर पॉर्न वीडियोस यानी कि अश्लील वीडियोस देख रहे थे। साले मजाक बना के रखते हो, भड़ुआ समझे है क्या? Interview meeting khlaimang aswk khe somoi manjakliya. Tei kokno naimani narwgwi manliya wngma hai khe arono kwkrwi ma rikha ta. Phaidi hinkhe chini tei kaisa video ni phasing mokol yor lai simani. Sak sakno super dancer hinai, sak sakno bua kokongtham achai drop hinwi uansuknai tei lukurok bai mwkhangni bijabo share khlaijaknai bini mung wngkha Baby Jamatia. मेरे मिलने का मौसम आया है। Bini omo hai tongmungrokno nugwi bini ukulokni o photo bo tongnai swrwkno hinwi tongkhwna. Mole ani bwswliyana. Aw, akon, bini omo hai rakhwng bakhwng khiroro swtwi rororokno ang aswk naimanliya. Thangkha. Bye. Ai, hai, hai, hai. Subscribe to my